Un o flaenoriaethau uchaf ffermwyr ym Milfeddygol Cymru yw cadw anifeiliaid fferm yn iach ac yn ddiogel drwy roi'r gofal gorau posib iddyn nhw. Mae Arwain DGC yn cefnogi rhwydwaith o Milfeddygon o'r enw pencampwyr Prescripsiynu Milfeddygol, neu VPCs, sy'n cynrychioli milfeddygfeydd fferm a chymysg yng Nghymru. Rydym wedi cydweithio i greu cynlluniau gweithredu stwardiaeth gwrthfeicrobaeth pwrpasol, wedi eu tilwra yn ôl anghenion ei milfeddygfeydd a'i cwsmeriaid. Mae ein VPCs wedi efforddi safon uchel mwyn hyrwyddo defnydd meddyginiaeth cyfrifol mewn anifeiliaid fferm. Yn ogystal â'r rwydwaith hon, mae 2 grŵp gweithredol arbenigol o VPCs wedi datblygu mentrau allweddol i gefnogi'r milfeddygon i Prescripsiynu'n gyfrifol. Bwriad un o'r mentrau yw creu cod ymddygiad gwirfoddol ar gyfer Prescripsiynu Milfeddygol. Mae'r cod yn amlinellu gweithrediadau i gefnogi milfeddygon i benderfynu'n gywir pan yn presgripsiynu triniaethau gwrthfeicrobaeth. Enghraifft, mae'r cod yn diffinio pan fod anifail dan ofal milfeddyg. Yn ddelfrydol, bydd milfeddygon o'r un practis yn ymweld â fferm yn gyson ac yn adnabod yr anifeiliaid yn dda. Bydd hyn yn helpu'r milfeddygon i Prescripsiynu'n gyfrifol. Mae hefyd yn diffinio defnydd gwrthbiotig cyfrifol. Nid yw defnydd cyfrifol yn golygu peidio â defnyddio gwrthbiotigau o gwbl, ond defnyddio'r gwrthbiotig ar dos cywir cyn lleir y phosib ond mor aml ag sydd angen. O 2023 ymlaen, bydd pob milfeddygfa sy'n wneud â ffermydd yng Nghymru yn derbyn copi o'r cod ymddygiad terfynol. Rydym yn flaenllaw yn hybu defnydd cyfrifol o wrthbiotigau ar ffermydd Cymru drwy gysylltu arbenigwyr ac ymchwilwyr yn y diwydiant â ffermwyr a milfeddygon. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan a dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol gan ddefnyddio'r hashnod @Arwain DGC.